Hai guys, selamat datang kembali di YouTube channel. Oke, kali ini saya mau unboxing VGA bekas nih. Saya baru tadi aja beli gitu lewat Gosen atau Grab ya tadi tuh. Jadi itu VGA RX 480 4GB merek FX ya guys ya. Alhamdulillah gitu ya guys ya, saya bekerja udah 2 bulanan gitu, akhirnya terkumpul juga buat beli VGA. Tadinya itu mau beli VGA GTX 1070 yang 8GB gitu, tapi karena tuh lihat tuh monitor saya itu masih yang 16, jadi saya mau ngebagi budgetnya buat beli monitor gitu satu lagi gitu ya guys ya. Nah ini dia udah di packing rapi banget ini ya. Oke sebentar ya guys ya, kita unboxing dulu seperti apa, nanti kalian temen-temen tinggal percepat aja ya guys ya. Ntar tadi gimana ini bukannya ini. Nah sip, bentar sabar guys. Aduh, nah oh bisa langsung dibuka aja ya guys ya, langsung dibuka. Dan aduh sulit juga ini, guntingnya juga kemana ini, gunting saya hilang ya guys ya, nggak tahu dipinjam siapa itu. Pesan saya tuh punya gunting tapi kemana gitu, nyimpannya di mana saya lupa. Oke sebentar, aduh susah lagi ya. Ya ampun, cari gunting pakai gunting ini. Nah sip, tinggal satu lagi yang sebelah sini buka. Aduh susah banget ya. Wah teman-teman percepat aja ya guys ya, kita tinggal lihat di bagian benchmarknya ada aja deh, atau kalian penasaran pegangnya gitu seperti apa gitu, terus mau pasangin juga gitu ya guys di PC saya tuh. Nah sip, tinggal satu lagi, aku susah amat ini ya. Mana ini, bentar guys, nyari gunting dulu deh ya biar gampang ya guys ya. Sebentar guys, saya lupa guys. Oh ini dia guys, dapat guys, keselip. Oke ini dia, dan kita buka. Ternyata masih sulit guys. Nah dari tadi kayak ya. Nah ini dia guys ya. Lala rapi bener ya. Ini oh belah sini guys. Wah tadi kepotong nggak? Oh enggak guys, untung aja nggak kepotong guys. Oke sebentar. Oke, nah begitu harusnya. Ini yang mackingnya ini, soalnya ini komplain nih, susah. Ini potong aja deh langsung lah. Nah langsung aja potong tuh. Nah ini dia guys. Waduh masih nyangkut guys ternyata ya, nyangkut guys. Bentar guys. Nah ini dia. Udah. Nah ini. Oh iya guys, jadi saya itu sebelumnya itu pakai VGA R7 250X ya guys ya, itu VGA yang 1GB VRAM-nya tuh. Nah sekarang ini yang 4GB cukup lah ya guys ya. Saya itu dari kemarin nimbang-nimbang gitu, ini mau beli VGA apa ini ya. Saya tuh pada udah rencanain mau beli VGA RX 6600 yang 8GB tuh guys tuh. Harganya kan mumpung lagi ada diskon tuh kan, tapi karena budgetnya kebagi yang lain tuh, monitor juga belum belum beli ya guys ya, biar bisa dimain 1080p gitu, 60 fps gitu. Nah ini dia guys, widih keren banget ini guys. Bersih ya.
ternyata bersih guys. Oke, ini katanya baru direp pasta ya guys ya. Jadi kita langsung aja pasang di PC saya, dan ini PC saya ini adalah i7-4771 ya guys ya, yang versi 4, RAM-nya itu 16 GB 2x8 yang 1600 ya guys ya. Sip, sebentar ya guys ya, sebentar. Oke, ini gimana ini ya, ini dulu aja sini. Oh ya, ini liatin dulu aja kali ya guys ya. Tuh kayak begini guys. Waduh, pencet, sorry. Waduh guys. Nah, sorry guys, pencet guys. Nah ini gini aja ya guys ya. Nah itu dia tuh, itu ada serial numbernya ya guys ya tuh. Keren juga ini. RX 480. Oh, pakai 8 pin ya guys ya. Nih tuh. Tadinya saya itu yang harga segini itu mau beli GTX 970 guys. Ada guys di Bandung itu harganya 1,7, yang ini 1,6. 1,686 gitu harganya itu. Oke, kita masukkan dulu ke PC-nya ya guys ya. Saya masukin dulu. Ini geser dulu deh. Nih. Nah, ini PC saya ya guys ya, yang sudah menemani saya untuk membuat konten di YouTube selama 1 tahun lebih. Oke, kita pasang guys, sebentar. Nah, ini dia. Geserin dulu kabel-kabelnya itu ke yang kecil-kecilnya tuh. Oh, ini ada ini penyangganya, saya lupa guys, lupa lepas nih guys nih. Tuh ya guys ya, yang begitunya. Terus ya oke, kelihatan ya guys ya. Sip, masuk nggak sih? Nah, ada bunyi klik gitu baru. Nah gitu ya guys, tinggal kunci. Sebentar, tadi mana ya? Ini dia kuncinya, obengnya, dan kita pasang. Oke, nah, guys. Kok nggak masuk ini ya? Nah ini dia masuk guys. Ini nggak masuk ke lubang. Nah ini dia. Oke, kita masukin kabelnya ya guys ya. Nih kabel si 8 pinnya ini kan, ini itu ada 2 ya guys ya, kabel yang punya saya nih. Masukinnya itu yang ini nyampe nggak ya? Nyampe? Kayaknya nggak nyampe deh. Nyampe nggak sih? Oh nyampe guys, nyampe. Ini tinggal ditarik sedikit deh. Nah ini, sip. Nah, masukin deh ininya. Duh, nggak masuk. Perlu ketarik nih. Ya udahlah, pakai yang ini aja ya guys ya, biar lebih gampang. Tuh. Oh ya, ini saya power supply-nya pakai Aerocool yang 650 M ya guys ya. Jadi yang 650 watt, yang 80 plus bronze, dan itu ada semi modular. Jadi yang kabel VGA dan kabel peripheralnya yang lain itu misah gitu ya guys ya, sama si itunya, sama si yang sambungannya gitu. Teman-teman cari aja sendiri deh, Aerocool gitu 650 M. Nah ini begini, masukkan aja gini deh. Nah gitu, ini banyak kabel ya guys ya, sorry ya guys ya. Tuh banyak kabel. Nah gini aja nih, jadi langsung coba aja deh nyalain. Terus saya cek benchmarknya, nyalain dulu bentar ya guys ya. Oke, ini gini aja nih. Ini saya tinggiin lagi nih.
biar kelihatan ya guys ya. Sip. Ini ada miring. Ini bener, ini HDMI-nya yang mana ya? Bener guys, bener guys. Oh ini yang pertama ya guys, di slot pertama itu tuh. Oke, masukin dulu ya guys ya. Ini HDMI-nya. Oh internet ya. Ya udah internet keluar aja dulu ya guys. Jadi kita nyalain dulu ya di gadgetnya. Nah, ini ya. Kita nyalain. Bentar guys, ini menurun belakang dikit lagi. Nah, biar kelihatan ya guys ya tuh, PC saya tuh. Nah, itu agak kotor ya guys ya. Sorry guys. Sip, kita nyalain. Bismillahirrahmanirrahim. Widih, oke. Kita cek dulu guys di BIOS-nya ya guys ya. Sip. Sip. Oh itu ya ada ininya guys, ada apa? Namanya fitur apa ya? No fan apa ya? Fan on off atau apa gitu. Saya lupa ya guys ya. Jadi kalau si GPU-nya itu suhunya itu rendah gitu, di bawah sekian derajat Celcius itu si fan-nya itu gak nyala gitu ya guys ya. Tapi kalau udah naik beberapa derajat Celcius gitu sampai 40-an kalau nggak salah ini Radeon tuh. Jadi nanti si fan-nya muter sendiri gitu. Oke, kita lihat guys. Nah, ini deketin aja kali ya guys ya. Sebentar guys, sebentar. Ini giniin. Tuh, ini kelihatannya guys ya. Nah, ini gini aja ya guys ya. Untung cahayanya bagus gitu di sini. Oke, kita masuk ke bagian si sistem aja, bukannya saya lupa guys. Ah ini nih. Nah ini udah di auto aja nggak apa-apa ya guys. Nah, soalnya nanti saya mau aktifin quick sync-nya gitu kalau buat nge-recordnya gitu. Sebentar. Bukan deh, ini kan ini deh. Ya ini nih. Ya betul guys, ini udah X16 ya guys ya di BIOS-nya itu. Ini Gen 3 aja, ya autoin jangan di-autoin. Terus udah kayaknya gitu aja kali ya. Dah, berarti gitu aja ya guys ya. Oke, sebentar, tungguin. Nah, ya udah. Ini saya sambil duduk ya guys ya. Pegel. Alah. Nah, iya guys, itu jadi si VGA si Windows-nya masih ngedetect gitu ya guys, ini si VGA baru gitu, masih si drivernya belum nyangkut gitu. Ya ini update afterburner ya guys itu. Ntar tungguin dulu guys sebentar. Soalnya ini saya kan sebelumnya kan pakai Radeon R7 250X yang segiga tuh, itu berarti sama vendornya sama ya guys ya. Jadi otomatis si drivernya sama. Jadi tinggal kalau udah upgrade sesama si VGA-nya sama gitu. Jadi tinggal tungguin aja sebentar. Nanti juga itu sendiri guys. Restart sendiri bukan menyesuaikan sendiri gitu ya guys ya.
Bentar guys, harusnya ini bisa loh. Kenapa ya? Oh iya, GTA 5 ini ada di harddisk yang 500 GB guys. Aduh, dicabut harddisknya. Jadi nggak bisa ngetes ya. Udah nanti aja ya guys ya. Nanti kalau benchmark yang apa namanya, yang di in game-nya ya guys ya, nanti saya update lagi di channel saya gitu. Ini seberapa jauh gitu peningkatan perbedaan performanya gitu ya guys ya. Jadi nanti saya mau bandingkan dengan VGA saya yang lama yang ini yang R7 250X ini dengan yang ini guys, RX 484 GB. Wede. Gak apa-apa guys. Bentar tunggu. Ternyata ini kayaknya harus diinstal dulu deh. Tapi harusnya sih enggak ya guys ya. Bentar. Cek dulu ini udah rekomendasi benar begitu. Harusnya sih, bentar guys, saya lupa. Di ini guys, di mana ya? Saya lupa guys. Oh, ini guys. Apa? Device Manager. Oh iya betul. Device Manager ya guys ya. Device Manager, atau install dulu aja kali ya guys. Soalnya ini saya baru download kan si drivernya. Udahlah, install dulu aja deh. Harusnya sih bisa gitu. Dulu saya begitu guys, bisa guys. Jadi dari RX 470 dulu terus ke RX 460 terus ke R7 yang ini gitu. Saya sampai pernah beli guys itu guys. 460, 470, sekarang 480. Dan itu waktu itu dijual sayang banget guys. Nggak apa-apa. Jadi ada di nah ini dia guys ya drivernya. Ini langsung saya install aja gitu ya guys ya. Nah, tunggu aja deh. Oke, sambil lihat sambil nunggu itu ya guys ya. Ini saya mau lihat itu aja ya guys ya. Tuh. Oke, sebentar. Masih gitu ya guys ya, ke nge-extract gitu. Tunggu dulu sebentar. Masih belum muter ya guys ya, soalnya si drivernya belum keinstall, si drivernya itu. Oh ini bentar lagi guys, ini lihat nih. Bentar lagi, nggak kelihatan ya guys ya, sorry ya guys ya. Nah ini ini terlalu gelap deh. Enggak deh, kayaknya segini bisa deh ya. Iya deh, segini aja ya guys ya. Nah ini dia yang tadi saya download loh. Nah ini full instalasi ya guys ya. Udah langsung install aja. Sip. Tinggal tunggu sebentar. Soalnya ini saya udah di upgrade juga ke SSD, jadi sedikit lebih cepat gitu. Oh iya, cek dulu di jangan deh, ini belum diinstal ya guys ya. Si ininya si drivernya.
Oke, sebentar lagi guys. Nah ini dia ya guys, saya sudah disesuaikan gitu. Sip, anonymous user information. Oke, tinggal restart. Nah, di restart dulu guys. Casing saya tuh termasuk kecil atau enggak ya, sedang kali ya guys ya. Sebenarnya ini tuh MA-ATX gitu, bukan yang ATX nya gitu. Dan ini casing saya itu agak sedikit lebar sebelah depannya. Jadi kalau pakai Vega yang 3 frame kayaknya masuk deh, atau ngepas pisan gitu ya. Ini tuh kalau nggak salah 36 cm deh si VGA nya, kalau nggak salah ya guys ya. Saya agak lupa. Oke, masih menyesuaikan. Nah ini mundur. Oke udah ya, terusnya udah nih. Bentar, saya lupa guys, si GPU Z itu, oh ini nih GPU Z. Nah ini dia, kelihatan nggak ya guys? Ini segede kelihatan nggak? Oh enggak ya, ini nih tuh. Oh nggak kelihatan nih guys. Nih saya deketin aja ya guys ya. Nih tuh masih buram lagi. Nah ini dia guys, tuh lihat tuh. Jadi udah diinstal ya guys ya. Di kecepatannya itu 1266, memory clocknya itu 1750. Di sini itu beta itu apa ya? Oh drivernya ya. Oh iya drivernya ini saya pakai yang opsional ya guys ya, bukan yang rekomendasi, bukan ya guys ya. Yang bukan WHQL apa? Saya lupa. WHQL. Ah iya betul. Nah ini dia, kita langsung tes aja. Jadi di Vale aja ya. Oke, buka dulu si ininya nih. Buka dulu si. Nah oke. Ini curve-nya ada nggak ya? Saya penasaran guys. Nggak ada ya. Apa nih? Oh ini dia curve-nya, ini dia guys. Oh iya Raden kayak gini ya. Iya. Oke nanti deh kita coba-coba aja kalau udah beres. Dan ini langsung aja, saya punya sih sebenarnya, saya punya yang buat si benchmark Final Fantasy 15 guys. Saya punya guys, tapi udah di uninstall kemarin. Oke nggak apa-apa deh. Ini di full screen, jangan full screen, nanti aliasing biarin aja dulu. Ya udah tinggal run aja. Sip. Nah terus saya buka HW info ya guys ya. Kita lihat guys seberapa borosnya Vega ini. Berapa borosnya itu belum disetting soalnya guys. Iya betul guys, jadi belum disetting. Oh tuh baru muter tuh guys tuh si fan-nya tuh. Dengar nggak guys tuh? Baru muter ya guys ya. Merah lagi guys. Oke, kita lihat di bagian ini sambil benchmark aja deh ya guys ya. Ini sambil benchmark, terus ini HW infonya kita liatin. Terus tuh di suhu VGA nya mana ya? VGA drive itu. Nah ini nih suhunya nih guys. Jadi suhunya itu sekitar segini. Oh, 80 derajat Celcius gitu. Terus sama
di bagian ini guys, mana ya, saya lupa ya guys ya. Nah ini guys nih, ini maksudnya. Nah ini nih, ini GPU core powernya, chip power atau core power ya guys. Oh yang ini guys, yang ini salah. GPU chip powernya, oh cuman 80 derajat, 80 watt ya guys ya. Ini yang sebelah sini ya guys nih. Ini 100 watt gitu. Nah ini nih. Sip, suhunya masih ya stabil lah ya guys ya. Sekitar segitu. Karena ini cuman di batch pakai si batch sintetis ya guys ya. Jadi si wattnya ini sebenarnya nggak sesuai gitu. Belum maksimalnya gitu. Kalau udah maksimal ini bukan segini guys. Kayaknya 120-an deh. Seingat saya gitu, 120-an atau 130-an gitu. Kalau nggak salah ya guys ya. Mohon maaf gitu kalau salah. Oke. Jadi ya betul ini guys, sekitar segini. Voltasenya 1,15 ternyata. Oke. Ya betul ini yang ini nih. 1,15. Sip. Nah, jadi sambil nunggu ya guys ya, sambil nunggu ini nih. Nah, ini biarin aja ya guys ya. Sebentar. Tungguin aja sebentar. Dapat FPS-nya juga lumayan tuh. Ini udah di setting ultra ya tadi tuh. Oke, sebentar lagi guys, sebentar lagi. 84 loh guys, 84 derajat Celcius. Wow. Nah, fan-nya 77% guys, gila. Nah, ini dia aja. Ini adalah skornya ya guys ya nih, skornya tuh. Saya pakai i7 4771, terus VGA-nya itu 480 4GB. Quality-nya ultra, terus ini tuh Unigine Valley Benchmark ya guys ya. Lumayan deh, segitu aja kali ya guys ya. Oke, jadi tunggu aja gitu di updatean saya selanjutnya di channel saya gitu. Jadi sampai jumpa di video selanjutnya ya. Dadah. Oke, bye-bye.